Masana abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha komanso kusintha maudindo a nduna zake. Boma lalonjeza kuti lifulumizitsa ntchito yomanga mlatu wa mkando m'boma la Mulanje kuti anthu azitha kuyenda mosavuta. Ndipo mphunzitsi wa timu ya Scorchers watulutsa mndandanda wa asungwana 32 omwe achita zokonzekera za mpikisano wa Kosafa omwe uyambe mwezi wa Mawa. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha komanso kusintha maudindo a nduna zina. Malingana ndi chikalata chomwe mlembi wamkulu wa boma watulutsa, a Simon Itaye awasankha kukhala nduna ya zamafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo. A Alfred Gangata tsopano ndi nduna yoona za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe, ndipo a Patricia Whiskes tsopano ndi nduna yoona za chilengedwe. Pali chiyembekezo kuti miyoyo ya manja okwana 1450 ochokera mboma la Chikwawa ipita patsogolo atalandira ndalama za mtukula pakhomo kuchokera ku bungwe la Oxfam. Mawanjawa ndi omwe anakhudzidwa ndi zotsatira za namondwe, ndipo banja lililonse lalandira ndalama zokwana 184,000 kwacha kuti athandizikire. Chisomo Break ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam, Mai Agnes Banda, walangiza mawanja opindulawa kuti agwiritse ntchito ndalama zimoyenerera kuti ziwathandize kuchepetsa njala komanso mavuto ena pa banja. Tikufuna kuti anthu akalandira ndalama imeneyi athe kugula chakudya, chifukwa chakudyacho chimene chili chosoweka pakhomo pawo. Motengera ndi kafukufuku tinaona kuti m'makomo mwawo mulibe chakudya, ndi kuti akagule chakudya komanso ana asakayiwale kuti awathandize kumbali ya chakudya, komanso tikulimbikitsa kuti makolo asapangitse ana kumajomba kusukulu chifukwa kuti kuli njala. Ndalama imeneyi akathe kugula chakudya kuti ana azikapezeka kuti apita ku sukulu. Ena mwa anthu omwe alandira thandizoli athokoza bungwe la Oxfam ndipo ati miyoyo yawo isintha. Njala iyi yatikhudza kwambiri pamene tidakhudzidwa ndi madzi osefukira komanso mphepo ya mkunkhu. Tidakhala kukhudzidwa kwambiri. Ndi apa tikuthokoza chifukwa kuti kubwera kwa bungwe la Oxfam ationa ngati yabwera mu nthawi yoyenerera. Zina mwa zolinga za ntchitoyi ndikufuna kuchepetsa kuchita zinthu zoyipa pofuna kupeza thandizo, makamaka atsikana ndi amayi omwe amakhudzidwa kwambiri ndi zotsatira za ng'amba ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lapempha ogwira ntchito zophunzitsa anthu pa nkhani za chisankho poonetsetsa kuti akupereka uthenga olondola wa chisankho chapadera. Akamulongera ayankhula izi kuponera pa msonkhano ophunzitsa anthu wothandizira kuyendetsa chisankho popereka ndondomeko zosiyanasiyana. Trinity Kapamtengo ali ndi ripoti. Pokonzekera chisankho chapadera chomwe chichitike pa 17 March 2026 m'madera owerengeka m'dziko muno, bungwe loyendetsa zisankho la MEC linakonza maphunziro ophunzitsanso anthu ogwira ntchito yophunzitsa anthu pa nkhani za chisankho omwe anagwirakonso ntchitoyi pa chisankho chachikulu cha pa 16 September 2026. Commissioner Alimbikani Kamlongera anati cholinga cha maphunzirowa ndi kukumbutsanso anthuwa za uthenga omwe uli woyenerera pa chisankho chapaderachi ndi kuwalimbikitsa kuti agwire ntchito yawo bwino. Zina nkuteka kuti chifukwa chonena kuti ndi by election mwina anthu nkumaganiza kunena kuti ndiye kuti ndikhoza kukhwefula pang'ono, koma ndanena kuti yayi, by election ndi election ndithu, by election ndi masankho ndithu, chifukwa chonena kuti anthu akudera kumeneko, amalawi akudera kumeneko akufunika anthu okuti awayimire, akhale phungu wa nyumba ya malamulo penanso akhale kansala wakuwadi. Ndiye tikamagwira ntchito tisaone kunena kuti iyi ndi by election, koma tione kunena kuti awa ni masankho. Poyankhulapo m'malo mwa anthu omwe agwira ntchitowa, a Albert Mustafa omwe amachokera ku Zomba ati iwo agwira ntchito molimbika momwe bungwe la MEC likufunira komanso moyika patsogolo chitukuko cha anthu akumadera. Malawi muyembekezere ndithu kugwira ntchito molimbikira kuchokera kwa FMCCVA, tikhale tikukumbutsa zinthu mene ziyendere
potengeranso kuti nthawi ilipo yochepa ni miyezi 3 yokha imene yaperekedwa yona kuti chisankho chimene chikhale chikuchitika. Ndeno ifeyo ngati ma CCV tikaonesesa zona kuti uthenga ukafikire pena paliponse pamene pakuyeneka ukafikira uthenga, kugwiritsa ntchito njira zina zimene commission ikatipase komanso zina mwa ife tokha as ma CCV. Kulembetsa kwa chisankho chapaderachi kuyambika pa 31 January 2026 mpaka pa 6 February 2026 kwa okhaokha omwe sanakhale ndi mwayi olembetsa pa chisankho chachikulu cha pa 16 September 2025. Chisankho chapaderachi chichitika m'madera aphungu 4 komanso mawadi 9. Chisankhochi chikudza kamba kazovota zosiyanasiyana monga imfa za ena momwe ankafuna kupikisana nawo pa chisankho chachikulu cha pa 16 September 2025 komanso kumadera kwina komwe bungwe lona za chisankho lidalamula kuti kukhale chisankho chapadera kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Trinity Kapantengo, MBC, Mponera. Boma lalonjeza kuti lifulumizitsa ntchito yomanga mlatho wa mkando kuti anthu amboma la Mulanje azitha kuyenda mosavuta pogwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za malonda. Nduna ya zamtengatenga ndi chitukuko cha zomangamanga Jap Muhango yanena izi pomwe inayendera ntchito yomanga mlathowu yomwe inayamba zaka zingapo zapitazo koma yakhala ikuyenda pang'ono-pang'ono. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Paulendowu zinadziwika kuti makontrakitala awiri omwe anayamba ntchitoyi anasiya pa zifukwa zosiyanasiyana, koma kontrakita watsopano yemwe ndi wachitatu Mark Construction Limited akugwira ntchitoyi mwaukadaulo poti wakwaniritsa theka omwe akumalizitsa ntchito yomanga zipitala za mlathowu. Polankhula nduna yona zamtengatenga ndi zomangamanga a Jap Muhango ati boma lili ndi chidwi pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yomanga mlathowu ithe miyezi 6 ikubwerayi kuti apeputse umoyo wa anthu akumulanje omwe akhala akukumana ndi mavuto osiyanasiyana amayendedwe komanso kusokonekera kwa ntchito za malonda a mbewu zosiyanasiyana. Tili kuno kwa Nkando, mabridge apa Nkando, zaona kuti ntchito yomanga bridge limene monga manena pakhala nthawi yayitali isanathe anizoona kuti padziko pakhala pakubwera makontrakta amene awiri onse amene ntchito idakanika. Zifukwa zilipo zimene mwina makanikira, zina mwina zatekera, zina mwina zokuza ndi chuma. Koma ndimafuna ndisimikize pano kuti tionse ntchito imene ithe mwachangu. Miyezi ingapo kubwera tibwere pano kuzisekulira bridge limeneli. Ndilalitali si bridge laling'ono iyayi limene kuti lithe lifuna titengeza mazochuluka, koma ndi kufunika ndithu kuti bridge limeneli lithe kuti anthu akuno ziyenda momasuka chifukwa kwa nthawi akhala kuzunzika kuti ayende. Mamva amene amatuza. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mulanje West a Patricia Kaliati ati ndi othokoza kuti boma la DPP laonetsa chidwi chachikulu pofuna kumalizitsa ntchito yomanga mlathowu omwe ndi wofunika kwambiri kwa anthu akuderali. Imene kwanga kuthokoza kuti anduna amabwera kuzayendera bridge kuti ayimalize mwasanga tiyamike kwambiri, ndipo ndizolinga zathu zaifa kudera kuno chifukwa chisaundu waufupi kwambiri umene umachita connect kwa anthu akumulanje komanso Mozambique komanso Blantyre. Ndi anthu amene timachita feed kwambiri Blantyre ndi zinthu zakudya, mpunga, timakhala anthu akuno amene timapesa bridge imene. Ndi kuti mavuto onse amene tikumana nawo kubwera kwa anthu nawo ndi chisimikizona kuti mavuto amene watha. Komanso pamene papa anthu amatha kumachitapo ngozi, ana athu kumamwalira chifukwa chona kuti bridge imene imagwiritsidwa ntchito inali yaying'ono kwambiri, ndi kuti anthu adutse kuchokera mbali yawo kupita kusika matenga 1 hour. Tiyamikira polisi apakha kutithandizira kuti zinthu ziyenda bwino, koma pakakha kuti mwina pali mavuto ndi zimavuta kwambiri kuti enanso atuluke kuchoka kusika kupita amene alawira akamakafika kusika mwina 10 o'clock chifukwa chako ntchito limene makhala. Mlatho watsopano wa Nkando omwe akumanga pa mtsinje wa Nthuchira akumanga mwamakono komanso aukweza mmwamba kuti usadzakhudzidwenso ndi madzi osefukira omwe anawononga mlatho wakale omwe anaumanga ndi zitsulo ndi matabwa. Simeon Boyce kuchokera kwa Nkando ku Mulanje. Apolisi achenjeza anthu oyendetsa njinga za moto opanda zipewa zotetezera pa ngozi kuti azilanda njingazi komanso kuwalipiritsa chindapusa monga malamulo. Mkulu wa polisi oona za pansewu mboma la Mangochi Julius Phiri wauza MBC kuti izi zadza pofuna kuchepetsa imfa zochitika pa ngozi makamaka zokhuza njinga pansewu. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe chiwerengero cha anthu oyendetsa njinga zakapalasa chikupitirira kukwera
ndipo kuchulukana kwa njingazi akuti kukuyika pa chiopsezo anthu omwe amadalira njingazi pa maulendo osiyanasiyana. Malingana ndi akuluakulu a tawuni ya Mangochi, mkatikati mwa chaka cha 2025 tawuni inali ndi chiwerengero cha njinga zakabaza zoposa 2,500 chodziwika ku khonsolo, ndipo chiwerengerochi ndi kupatula omwe amagwira ntchito yonyamula anthu mozembera khonsoloyi. Zinthu tsopano zikupitirira kusintha pamene anjinga zakapalasa ena akusintha pogula njinga za moto zomwe zikuchititsa kuti pa msewu pakhale chipwirikiti, kamba kuti ambiri mwa iwo akungophunzira kuyendetsa njingazi asadaphunzire malamulo a pa msewu. Mkulu wa apolisi a pa msewu m'boma la Mangochi Julius Phiri wati m'malo mokondwera kuti miyoyo ya anthu ikusintha, mchitidwewu ukubweretsanso mantha pa zachitetezo cha anthu pa msewu. Tikamayenda pa ulendo timafuna tipite tikabwere ku sotini mo paizunga amati arrive emu yathu kwambiri makhala imeneyo. Ndi ngati munthu ukuyenda pa njinga ulibe chipewa, in case of china chichi chingoti ujejemese kugwa basi mutu umafikira basi, ngati wali batala mutu umafikira batala, mutu ukafikira batala umatha kusweka, ukasweka mutu uja ndiyete za moyo palibe. Ndithopasani chisanzo kwathu kuno kuti zipewa zikuti zimateteza di moyo. Chisanzo tili chipewa apa, chipewa chimati muchione chipewachi. Chipewachi chinali mutu mwa munthu adachita ngozi, chipewa chinasweka koma iye ali moyo, chipewa chinampulumusa. Munthu amene akanati asavale chipewa bwezi panopo dzina litasintha kuti malemu wakuti. Poyikirapo ndemanga pa zomwe apolisiwa akhale akuchita, mmodzi mwa akabaza a njinga za moto Mike Mangani wati ali ndi chikhulupiriro kuti kukhwimitsa malamulo ndi njira imodzi yomwe ithandize kuchepetsa zachisawawa pa msewu. Boma tikhoza kunena kuna kuti sili kuti kapolipa potengera kunena kuti tisayende pasomani kamanga kumali ma helmet. Apolisi ngati apereka uthenga kunena kuti tivale ma helmet tikuyenera kutero ifana kuti ifeyo chita chatu ndi chimenechi ngati tikuyenda pansewu pana ma helmet ndi kuti ife taponya tisadeso boma kapena tisade apolisi kunena kuti kutisiya kumbali kapena kuti khomelera kutilanda njinga chifukwa cha ma helmet ayi. Iwo aja ndiona kuti akufuna teteze moyo wathu choyambirira. Cha namba 2 lichona kuna kuti ifeyo chimene tikuchita ngati ife akabaza mwachisazo ngati ku Mangochi kapena madera onse ndi chimene chocho tikuyenera kusamala chimene tikuchitacho potenga helmet kapena kuvala iwe ngati customer la komanso ngati munthu woyendesa. Pa msonkhano wa atolankhani omwe nduna za mdziko apita mu Khito anachititsa posachedwa pa mu mzinda wa Lilongwe, anachenjeza apolisi apa msewu kuti apewe kulandira ziphuphu kwa anthu ophwanya malamulo apa msewu, ponena kuti opezeka akutero adzalangidwa monga mwa malamulo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha komanso kusintha maudindo a nduna zake. Boma lalonjeza kuti lifulumizitsa ntchito yomanga mulato wa mkando m'boma la Mulanje kuti anthu azitha kuyenda mosavuta. Ndipo mphunzitsi wa timu ya Scorchers watulutsa mndandanda wa asungwana 32 omwe achiteza konzekera za mpikisano wa Kosafa omwe uyambe mwezi wa Mawa. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu, akuluakulu a khonsolo ya tawuni ya Mangochi achenjeza kuti lamulo ligwira ntchito kwa anthu omwe apezeke akunyalanyaza kutsata malamulo apadera omwe akuletsa mchitidwe otaya zinyalala mwachisawawa. Izi zikudza pamene mchitidwe otaya zinyalala ukuchulukira madera osiyanasiyana kuphatikizapo malo omwe anthu amachitamo ntchito zamalonda zomwe zikuyika pa chiopsezo pa umoyo wa anthu. Zambiri mulipotili la Sotini Ndazi lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Mchitidwe otaya zinyalala mwachisawawa m'malo osavomerezeka siwachilendo m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi. Chokhumudwitsa pakati pa adindo ndi chakuti mchitidwewu akuti ukuchitika ngakhale pali malamulo apadera omwe adindo anakhazikitsa kuti azithandizira ntchito yosunga ukhondo m'madera osiyanasiyana maka m'malo ochitira ntchito zamalonda. Malingana ndi mkulu wa khonsolo ya tawuni ya Mangochi Ernest Kadzokoya, mchitidwe otaya zinyalala paliponse umayika pa chiopsezo miyoyo ya anthu m'magawo ambiri kuphatikizapo mbali ya umoyo. Ndithu amene anavomerezedwa ndi kusayinidwa bwino lomwe mu 2019 achiti macha mabylaws amene akufotokoza kuti kuyambira ku production kumene kupangidwa zinyalala zimenezi, transportation mpaka kufika kumene tikupanga dampo
pakhale dongosolo lake loyenerera. Ndi ku production iku ndi makomo mwa anthu bwenzi kupangidwa zinyalala zimenezi, kuli mafactory, kuli mala business ngati ma restaurant kama bottle store. Malo mmene mudzi kupangidwamo timembekezera amene muti mukhale so amene mati mabini. Nawo akuluakulu za umoyo ku ofesi ya za umoyo ku Mangochi akutsindika kuopsa kosamvera adindo pa nkhani yosunga ukhondo m'malo osiyanasiyana. Achimwemwe Jera ndi mlangizi wamkulu wa za umoyo ku Mangochi. Zinyalala zimwina ngati zachituka kwambiri zimazakhala ngati ni malo abwino kuti mwina majeremus omwe amabisa matenda osiyanasiyana ngati kolera azichuluka. So ngati musakusatira njira zimenezi zimapeza kuti mwina majeremus amene akuchuluka ndiye kuti khomo lija limakhala pa chiopsezo chachikulu choti atha kudwala matenda a kolera. Polankhula ndi MBC, ena mwa anthu omwe tawapeza akufotokoza momwe amamvetsetsera nkhani yokhudza udindo wawo ndi udindo akuluakulu a khonsolo pa ntchito yosamala malo osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo ochitirapo malonda. Ndimapanga kwambiri, ndimapanga zosamala ngati nkhani chakudya. Timafuna kuti ndo pamalo amene ndikugwisa ntchito chakudya pazooneka bwino. Ndeti mauzo natafunikira aliyense amene otayira zinyalala malo osayenera afunika kokole kandi ukazitaya ku bini kumene kuli malo amene akhanso anakhonza. Akapanda kusatira madongosolo amenewo timaitenga nkhani ija ukatulira achiyamani athu. Malingana ndi omwe amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana, mchitidwe osasamala ukhondo m'maboma ngati a Mangochi uli ndi kuthekera kosokoneza ntchito zokopa alendo, zomwenso zingachititse kuti chuma chomwe bomali limatolera chitsike. Bungwe la Habitat for Humanity Malawi pamodzi ndi khonsolo ya Mzuzu komanso sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu asayina mgwirizano omwe uthandize kuti anthu omwe alibe nyumba zodalirika ku Mzuzu apeze mwayi wa nyumba komanso kuti zinthu monga madzi, ukhondo ndi magesi zikhale pafupi. Mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity Malawi a Victor Muhango ati mwazina mgwirizanowo uthandiza kuti anthu okhala mu mzindawo akhale pamalo omwe ali ndi zofunikira zonse pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. So ife ngati Habitat for Humanity Malawi takhatugwira ntchito ku Mzuzu kuno kwa zaka zambiri. Koma pompano tapanga strategic plan yathu ya nyuwani imene tikufuna tithandize Malawi ambiri kuti akhale ndi nyumba zabwino komanso akhale ndi madzi ndi zina zofunikira kuti munthu akhala moyo wabwino pa khomo pake. Komanso tufuna tigwire ntchito ndi boma ndi anzathu osiyanasiyana kuti mandondomeko zathu ndi malamulo athu akupereka mwayi kwa Malawi ambiri kuti akhale ndi nyumba zabwino. Pachifukwa chimenecho tangoyamba project ina kuno ku Mzuzu, makamaka ku Nkholongo ndi ku Gesha kumene tufuna tigwire ndi anthu ama communities amenewo kuti akhale ndi nyumba zabwino, akhale ndi misewu, akhale ndi madzi ndi zina zofunikira komanso akhale ndi udindo pamalo awo amene ali nawo. Ndiye kuti tikwanise zimenezo singapange pa ife tokha ngati Habitat for Humanity chifukwa talowa pa ubale ndi Mzuzu City Council komanso Mzuzu University kuti ukadaulo umene ali nawo ngati a university komanso kuthekera kumene kuli ndi a City Council tikhoza kubweretsa pamodzi kuti mphamvu zimenezo zikathe kufikira anthu ambiri akathe kukwanisa kukhala ndi manyumba abwino komanso zofunikira pa moyo wawo. Ndipo mkulu wa khonsolo ya Mzuzu a Gomiziani Nyasulu ati kuti zonse zomwe agwirizanazo zitheke ayika padera anthu omwe ayendetse ndondomekoyi. Ndeno umene tamapasaina magwirizano walero taonesesa kuti tayika njira zeni zoti tione kuti pakuta pasiku pazakhale zinthu zina zoti zaloze kuti ichichi ndiye chachitika. Ndondomeko ina yomwe takhazikisa ndi tayika anthu amene achokera ku Mzuzu University, Mzuzu City Council komanso Habitat for Humanity kuti ikhale ngati ndi timu amene izithamanga ndi agreement imeneyi. Ameneyo tapempha kuti ife tikamachoka pano iwo akhale pansi apange ndondomeko yeniyeni kuti tiyambira pati tikathera pati. Komanso pakuta pasiku tikufuna kuti zaone kuti yatiberekera nthambi zotani. Ndipo mastafu amenewo pachizungu timati held accountable kuti mwapangapo chani kuti zomwe timafunazo zachitika. Kampani ya Portland yomwe imapanga cement yatsegulanso nkhokwe yake yosungiramo cement ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe yomwe inatsekedwa chaka chatha. Mkulu wa kampani a Jean Alex Liu
ati nkhokweyi ayitsekula pofuna kupereka simenti wawo mu chigawo chapakati komanso madera ena kutengera ndi kusowa kwa simenti masiku ambuyowa. Miriam Kaliza wadza ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu mkulu wa kampani Ajiungo Alex Liu ati nyumba yosungiramo simenti idatsekedwa chifukwa cha kusowa kwa simenti amene amathera mchigawo chakumwera kokha ndipo amapezeka kuti sakufika ku chigawo chapakati, koma kuti pano ndi kutsekedwa kwa fakitale yatsopano ku Balaka ndi kuphatikiza ndi yomwe ilipo kale ku Makata, kampani yawo ili ndi chiyembekezo kuti akwaniritsa kupereka simenti moyenera mzigawo zonse kuphatikizanso kunja. Nyumba yosungiramo simenti ya ku Kanengo ili ndi malo oti akhoza kusunga simenti osachepera matani 3000 ndipo kampani ikuyembekeza kuthandiza kupezeka kwa simenti nthawi zonse, kuchepetsa nthawi yobweretsera simentiyo komanso kulimbikitsa dongosolo pogawa simenti kwa makasitomala awo. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Portland Cement a Violet Viriri ati akudziwa kuti chigawo chapakati pali anzawo ena omwe akhala akugulitsa simenti ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti nawonso apeza danga pa msika. Tikaona kapangidwe kathu ka simenti tikaphatikiza ma plant athu awiri tikutha kupanga simenti okwanira 1.1 million metric tons per year. Balaka yokha ikupanga 800,000 tons per year. Tikaona ndi simenti mwina amene anafunidwira kapena amagulidwira chaka chatha, kapangidwe kathu ka simenti katha kukwanirisa ndithu kupanga supply dziko lonse. Ndi chifukwa chake ndi kubwera kwa plant ya Nyuwani komanso kutsegula kwa depo imene tiliso ndi chiyembekezo kuti simenti wina tithanso kumamutulusa ku maiko ena, chomwe chili chinthu chopambana kwambiri chomwe dziko linakhala chikuyembekezera, motero kuti supply kapena demand ya simenti sikuti ikhalanso vuto. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu za business ku banki ya National Achifundo Kamwenda ati banki yawo yapanga ubale ndi kampani ya Portland Cement kuti athe kuthandiza makasitomala komanso kuti bankiyo ithe kupeza njira zolipirira komanso kuperekera ndalama zoyendetsera mabizinesi kwa makasitomala popanda kufuna chikole. Cholinga chake akuti akufuna kupangitsa kuti malonda aziyenda mosavuta komanso kukulitsa mwayi opeza misika. Tikubweretsa capacity kapena tene tikuthekera kwa makasitomala athu powapasa ngongole zotsika mtengo komanso ngongole zosafuna chikole. Chifukwa tutwazonena kuti kwa ambiri amene especially ya Malawi amene akupanga business imene ya cement ambiri amakhala kunena kuti munalibe mpamba kuti aonjezere azitha kupanga malonda mochulukirapo posa kale. So tikunena kuti mukhoza kubwera ku National Bank tikupasani ngongole kapena credit facilities zotsika mtengo chifukwa chonena kuti you're dealing with Portland. Komanso tunena kuti tichosa chikole chifukwa chonena kuti inuyo mugwira ntchito ndi ya Portland. Komanso at the same time tikunena kuti okay tikupasani kuthekera konena kuti muzitha kulipira ndalama kupanga transfer ndalama kapena so kulipira anthu anu antchito popereka ma platform osiyanasiyana amene tili nawo, for example ndi Banknet 360 ndi point of sale. Zipangizo zimene zizi anthu amalipira, koma ngati muli pambuyo mukudira muli partnership ndi Portland tikunena kuti tikupasani at zero pricing. Portland Cement Malawi Limited ndi imodzi mwa kampani zakale zomwe zidakhazikitsidwa zopanga simenti Malawi muno. Kampani idakhazikitsidwa mu chaka cha 1956 ndipo mu 2025 kampaniyo yakhazikitsanso fakitale yayikulu yopanga simenti ku Balaka. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya Climate Compatible Growth CCG yomwe ikulimbikitsa mgwirizano pa chitukuko cha migodi ndi njira za mphamvu za magetsi zosawononga chilengedwe. Woopi Mwangulu wafika ndi ripoti. Pa dziko lonse lapansi maboma akuganiziranso njira zomwe angakulitsire chuma popanda kuonjezera chiopsezo cha kusintha kwa nyengo. Imodzi mwa njira zomwe zikukula kwambiri ndi ntchito za Climate Compatible Growth. Malinga ndi Dr. Sam Stevenson, katswiri wakafukufuku ku University ya Cambridge, kwa mayiko monga Malawi, njira ya CCG imapereka mwayi waukulu pogwirizanitsa chitukuko cha migodi ndi mphamvu zosawononga chilengedwe. Dr. Stevenson anati mayiko angagwiritse ntchito miyala yofunika kwambiri kuti akulitse chuma chawo, apange ntchito zaluso ndi ukadaulo, apeze ndalama zothandizira kusintha kwa nyengo, komanso kuthandiza kusintha kwa dongosolo la mphamvu za dziko. Pothirapo ndemanga
a Emmanuel Chimkaka anafotokoza za ubale wa MUST ndi Cambridge University. Ubale wathu MUST ndi Cambridge ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti ife ngati university imene timaphunzitsa zokhudzana ndi migodi kupanga mining komanso kuti mwina kugulitsa miyala tizikwanitsa kuyikapo upangiri wathu ngati anthu oti timakhala kuno ku Malawi amene timamvetsetsa zochitika zathu za ku Malawi, nkhani yokhudzana ndi chikhalidwe komanso nkhani yokhudzana ndi kumvetsetsa kwathu ngati anthu oti timakwira ntchito ku university. Ndiye chachikulu kwambiri ndi chakuti kupatula kuti timaphunzitsa anthu kugwira ntchito zokumbakumba komanso ma mines, ntchito yayikulu imakhala yokuti tiperekepo upangiri ndi mmene kamvetsetsedwe kathu kali kuno ku Malawi malingana ndi mmene ilili mining yathu kuno Malawi. Ndiye chachikulu kwambiri ndi chakuti ifeyo ngati university tizitha kuthandizira boma kuyikapo ukadaulo wathu mmene tinaphunzirira komanso mmene timaphunzitsira ma students athu kuti tikaonetse kuti cholinga chenicheni cha program yathu zikwaniritsidwe. Chimkaka anafotokozanso kuti kufunikira kwa miyala imeneyi kukukwera pa dziko lonse, mayiko omwe amayisamalira mwa nzeru komanso mokhazikika adzakhala pamalo abwino opindula ndi chuma chobiriwira. Nkhani yakulu kwambiri ndiyoti pakanali pano ngati Malawi tili ndi miyala mitengo yapatali yochuluka. Ndiye chimene tikufuna ndichakunazo kuti miyala imene ikakumbidwa pazitha kukhala pakatikati pa kuikonza miyalayi kuti value yake ikwere. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Love Mofaziri watulutsa mndandanda wa asungwana 32 omwe ayambe zokonzekera za mpikisano wa Kosafa. Mpikisanowu uyamba pa 18 mwezi wa Mawa mpaka pa 1 March chaka chino mdziko la South Africa. Faziri waitana osewera kunja kwa dziko lino okwana asanu omwe ndi Vanessa Chukupira, Sabina Tom, Chisomo Banda, Chimwemwe Matise ndi Tendai Sani. Imwe wakhala katswiri omwetsa zigoli mu NBM Premiership mdziko lino makamaka zigoli zokwana 23 ndipo amasewera mu timu ya Silver Strikers Deborah Henry ali nawo pa mndandandawu. Ona pande ndoti sinambi ndatengapo ambira papa mwina ndingane ndatengapo kusatengera chaka chata komabe mwina kuchonga 2 years ambiri ndakandi kumatenga ena mwina make mwina sapa nganawo sapezeka nawo mu squad komana mu training timakhala nawo. Makonesesa kuti pali ma professional amene ndatenga omwe akumenya mpira muno mu Africa. Ndayikapo kuti mwina nawonso tikhale nawo chifukwa kuti tikhale limodzi kukanga tupitiza kukonzekera kwa AFCON. Ndi chifukwa chake mwaona ndi ma professionals amene ndachula amene talumikizana kale tafotokozerana kuti mwe wake matimu awo avumira kuti atudani atakubwera chifukwa chake mukuona kuti pali ma professional amene akumenya mpira mu Africa ndi ma players ena amene amenyaso mpira musikwacha tinawo kale muna magame ametapitawo achilendo ena mukwane nawo mwe ndachilendo komabe ambiriso ndatenga kutenga performance ya National League yacho National Bank. Ndi chifukwa chake mukwana ambiri ndatenga kuti kana mu squad. Ni nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane na insomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha komanso kusintha maudindo a nduna zake. Boma lalonjeza kuti lifulumizitsa ntchito yomanga mlatu wa mkando m'boma la Mulanje kuti anthu azitha kuyenda mosavuta. Ndipo mphunzitsi wa timu ya Scorchers watulutsa mndandanda wa asungwana 32 omwe achite zokonzekera za mpikisano wa Kosafa omwe uyambe mwezi wa Mawa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani masana opambana. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it.
This city It has isn't been just a my home for cookbook, it's part of being hit here. with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only know me. tikulandireni yafikanso nthawi ya mtengo wapatali, nthawi imene timakupatsirani program ya The Box imenetu tsiku la lero tili kuno ku Msongwe Community Day Secondary School mu mzinda wa Mzuzu. Lero muli ndine Hassan Piri, ndipo tsiku la lero tabweratu nawo azinzanga awa kuti ticheze mprogram imeneyi, mprogram ya The Box. Yes guys, zabwino? Sure, Msongwe City. Kodi tikamati Msongwe City, Msongwe ndi chani kodi? My name is Rusayo Mwasonga. Yeah. Nde tikamana zoti Msongwe. Msongwe ndi zina amene nachokera ku uje ndimati mtengo wa uje wa mbula, mchitumbuka mbula. So mbula zira pa pula zira. Amapanga phala. Nde phala lija limachulidwa kuti Msongwe. Nde kunoko ku Msongwe zinachuka kwambiri. Zimene zozo ndaso nangopereka zina la Msongwe pali. Ndi angati apa amene amadziwa zimenezi kuti Msongwe ndi mbula? Palibeti taphunzirapo ena feti. Chabwino nde tiyambe program yathu ya lero. Nyamata watiyambira program yeti. Ndifuna nyimbo angati yambitsire ndani nyimbo ina iliyonse kaya ya kunoko ngati ku Msongwe ana school timayimba nyimbo eti. Tayambitsani nyimbo imodzi tione kuti tiyambe motani program yathu ya lero ya The Box. Little brothers, come here, come here, come and ring the bell, come and ring the bell, ding dong, ding.